Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа азҿлымҳара змаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы алхратә комиссиа хадаҟны акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара актәи аетап хыркәшоуп. Ауаажәларратә еиҿкаара Ажәларбжьаратәи афонд Аԥсны хәышықәса ахыҵит. Афонд хәышықәсатәи аусура алҵшәақәеи аԥхьаҟатәи апланқәеи ртәы аиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәаз ҳтәыла ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә план инақәыршәаны, ажьырныҳәа мза 22 рзы ихацыркыз аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара аус хыркәшан жәабран 11 рзы. Алхратә комиссиа хадаҿы актәи аетап шхыркәшази анаҩс аус здырулои ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан инақәыршәаны акандидатцәа аԥсуа бызшәа азы аԥышәара арҭар ауп. Алингвистикатә ԥышәара уаанӡа иахысыз акандидат еиҭах икандидатура ақәыргылара иӡбазар, уи аԥышәара имҭиир алшоит. Акандидатцәа ҩыџьа аԥасатәи алхрақәа рҿы алингвистикатә комиссиа иахьахысыз инамаданы, уажәы аԥышәара азҭоз аӡә иакәын. Ҳахәҩык иҟаз ҳаиқәышаҳаҭны, абри идырра дахьнеиуа амаҵураҟны ихы иаирхәартә илшоит ҳәа иҳаԥхьаӡеит. Аиашаҵәҟьа шәҭахызар, сара шәсазҵаауазар, аԥсуа бызшәа рҭироуп, иара имацара апрезидент аҟны инеиуа акәымкәа, иара ихаҭарнакгьы. Аԥышәарақәа ҩынтә ҟасҵан рыла сақәтәахьан, ҳгәаанагарақәа анеиқәымшәоз. Ҳгәаанагарақәа еиқәымшәозар, бжьыҭирала иҟаҳҵон, усҟан дасу игәаанагара аԥкаанҵа аҟны иҳарбон, аха аԥкаанҵа аҟны иаҳмырбаӡеит, избан акәзар, зегьы ҳаиқәышаҳаҭхеит. Зегьы реиҭ исгәаԥхаз уброуп, ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсуа телехәаԥшра иҭнахуан, сшәыҳәоит, агәынамӡара змоу аӡәыр шәыҟазар, убри аматериал зегь ЦИК аҟны ишьҭоуп, шәнеины шәахәаԥш. Алингвистикатә комиссиа зегьы еицҿакны акандидат аԥсуа бызшәа шидыруа шьақәдырӷәӷәеит. Убас алингвистикатә комиссиа аусура хыркәшоуп. Анаҩс алхратә комиссиа хадаҿы аус рыдулара иаҿуп аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиеи рҟынтәи ироуз ашәҟәқәа. Акандидатцәа рҟынтәи алхратә комиссиа хадахь иаҭаху ашәҟәқәа аннарга ашьҭахь акомиссиа ирымоуп еиҭа 10 мш урҭ аматериалқәа рҭҵааразы. Абыржәы аетап цоит, анаҩстәи аетап иаҵанакуа убри ауп, ҳара 10 мш закәанла иарбоуп, 10 мш рыла иаҳбароуп, ҳазааҭгылароуп, ҳахәаԥшыроуп, еилкааны зегьы игәаҭаны иаҳзааргаз абра иҳадаҳкылаз ашәҟәқәа рызынтәык абри иашахәҭоу еиԥш иазгәаҭаны, акомиссиа иалархәны ҳамоуп, хәҩык ауаа, ЦИК алахәылацәа иалахәуп. Убарҭ иазгәарҭоит, игәарҭоит абарҭ анапынҵақәа ааргазоума, егьырҭ ашәҟәқәа ааргаз, зегьы-зегьы ишахәҭоу ааргама, егьими, нас еизара ҟаҵаны, ишахәҭоу еиԥш, 10 мш рыҩныҵҟа, 10 мш рыҩныҵҟа еизара ҟаҵаны, иҳадаҳкылоит ақәҵа, арегистрациа рзаҳуа, мамзаргьы мап рцәаҳкуа. Аԥшьгаратә гәыԥқәа акандидат ишидгылоу атәы зҳәо 2000 еиҵамкәа, 2500 еиҳамкәа анапынҵамҭақәа еизыргар акәын. Џьара-џьара анапынҵамҭақәа гәыҩбара рнаҭар, алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа аспециалистцәа рахь аҳәара ҟарҵар ауеит, уи ахьынӡаиашоу аилкааразы. Уи еиқәымшәозар, акандидат ашәҟәы иҭагалара аанкылахоит. Убас азакәан иарбоуп 10 процентк инеиҳаха иааргаз анапынҵақәа иашамкәа ирыԥхьаӡаз аспециалистцәа, аспециалистцәа уи ЦИК аа ракәӡам, аха аспециалистцәа ыҟоуп, МВД аа роума, абри игәазҭо почерк роума, убырҭ азаключение ала ауп ҳара ҳашазнеиуа, ҳара мацара ҳакәымкәан, ҳарҭ ҳусуцәа, ҳҩызцәа игәазҭо, аилкаара аҭахуп ҳәа уҩыза ақәҵа ҟарҵар, ус аноуп иныҳашьҭуа. Уи анаҩсангьы иазгәаҳҭоит абри амал имоу, уи зегьы ниҵоит, уигьы гәаҳҭоит, иашан, иашамуму иааишьҭыз, нас ҳзааишьҭуеит, адырра ҳаиҭеит, азин ҳаиҭеит, абри ҳара аҵәахырҭахь, абанкқәа рҿы асчиотқәа кримоума, зегьы иашан ҳаиҳәома, уаантәигьы, значит, ҳара уахь иҳашьҭит, азҵаарақәа ҳашьҭит, абарҭ акандидатцәа, акандидатс иқәгылоқәоу абарҭ акрырымоума, асчиотқәа аԥара рызҭоума, дара иашан зегьы иадырбама ашәҟәқәа артист, убри зегьы азгәарҭароуп, убри зегьы игәаҳҭароуп, уи инаҩсан иҵегь иҟоуп, насгьы ижәдыруеит абри ценз оседлости ҳәа иҟоуп, хәышықәса, абри алхра ашықәса иаанӡа хәышықәса, абри аҵыхәтәантәи хәышықәса дыҟазароуп Аԥсны ҳәа ус иарбоуп, убригьы нас иахьахәҭоугьы, ишахәҭоугьы ашәҟәы ҳашьҭыроуп, уаантәи иҳауроуп дара ргәаанагара, усҟан ауп ҳара инаҳаӡбо, иҳадаҳкыло, мамзаргьы рзаҳуа, арегистрациа рзаҳамуа. Ус ауп ишыҟоу аҭагылазаашьа иахьала. Арҭ аетапқәа зегьы рышьҭахь, азакәан инақәыршәаны агитациа иалагоит атәыла ахада иалхрақәа рзы аҭаҩра анхыркәшахалак инаркны алхрақәа рҟынӡа. Егьырҭ ажәабжьқәа ҳарзааҭгылозар, иҳәатәуп ауааԥсыра зыргәамҵуа акы акәны ишыҟалаз ажьырныҳәа мза 1 инаркны Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы змоу Аԥсны ауааԥсыра рпаспортқәа рыԥсахра аус иалагало аиҭакрақәа ҳтәылауаа ззыԥшымыз ауадаҩрақәа шырзцәырнагаз. Зыҿҳәара иахыԥаз, мамзаргьы иԥхасҭо апаспорт шьақәыргыланы аҿҳәара ацҵаразы 4000 мааҭ инареиҳаны иахшәаалатәуп. Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҩны аҭыӡҭыԥ аҿы апаспорт аԥсахразы агәаран иқәгылоу ауааԥсыра арахь иаауеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи. Хәышықәса рахь знык ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит ауаа рпаспортқәа рыҿҳәара ахьынҵәо иахҟьаны. Иахьа ари аҭагылазаашьа аруадаҩит зыҿҳәара цаз аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы азы 4168 мааҭ ашәара рықәымшәарц заа здокументқәа ралаҵара ақәызкыз рхыԥхьаӡара ахьеиҳахаз. Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәи 18 шықәса зхымҵыц Урыстәыла атәылауаҩра рыҭареи рзы адокументқәа рыдыркылоит Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҭыӡҭыԥ ала. Мышкы ирыдыркылар алшоит 132-ҩык рҟынӡа, уи азы 300-к аус руеит. Аха убри аан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа аконсултә ҟәша ахаҭарнакцәа ирҳәоит, усуратә мшык иалагӡан заҟаҩ рымаҵ рурц рылшо. Время принятия анкеты на оформление загранпаспорта не должно превышать 10 минут. Мы в первой половине дня за 4 часа силами двух сотрудников принимаем 50 анкет на оформление загранпаспортов сроком действия 5 лет. И в среднем 55 анкет на оформление загранпаспортов сроком действия 10 лет. Таким образом, срок, установленный регламентом, мы сокращаем в два раза и принимаем в целом 100 граждан в день по вопросам оформления гражданам России загранпаспортов. Во второй половине дня осуществляется выдача готовых паспортов. В день мы выдаем около 75 готовых пятилетних загранпаспортов и около 20 десятилетних. С тем, чтобы заявители, обращающиеся за оформлением пятилетних паспортов, а таковых сейчас подавляющее большинство, могли гарантированно подать анкеты в день обращения в консульский отдел, введена запись на прием. Неоднократно мы обращали внимание граждан на необходимость заблаговременно обращаться с заявлением об обмене загранпаспорта взамен использованного. Желательно обращаться за 4 месяца до истечения срока действия паспорта. В то же время, несмотря на наши рекомендации, такого рода обращения, в том числе в последний день действия паспорта, до сих пор происходят. По мере возможности стараемся входить в положение, такие анкеты принимать, но опять же просим все делать вовремя. Вы их вне очереди принимаете или как? Но если мы принимаем, уже всех граждан приняли по записи, и у нас, допустим, есть время принять, безусловно, входя в положение, видя ситуацию, что с завтрашнего дня паспорт уже недействительный, чтобы не проводить проверку наличия российского гражданства, мы такую анкету, безусловно, возьмем. Иҳаҩсыз амчыбжь азы 50-ҩык рҿынӡа амигрантцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа иахырмыжьит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба иҟаиҵахьаз адҵа ҟаҵара инақәыршәаны. Хәтәылак руааԥсыра Таџьикистан, Узбекистан, Китай, Қыргызстан, Нхыҵ Кореиа уҳәа 67-нӡа азин рымаӡам ҳтәыла аҭаара, коронавирус ҳәа изышьҭоу авирустә чымазара иахҟьаны. Аԥсныҟа амигрантцәа раамышьҭразы аҭыԥан аус руеит атәыла амиграциатәи, аҳәаахьчаратәи, ашәарҭадаратәи маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аиҭакрақәа аларгалеижьҭеи 50-ҩык рҿынӡа мап рцәкны шьҭахьҟа идырхынҳәхьеит. Аиаша азыҳәа, ари ақәҵара ирыдыркылаз дара ирыздырӡомызт. Оумашәа ирбоит, аха нас ари ақәҵара ақәҵароуп, избанзар нас иҟоу ижәдыруоуп, абрахь ачымазара мааирц азыҳәа убри аҩыза нас, убри аҩыза ҟаҵатәуп, ԥсыхәа амаӡам. Убри аҟнытә нас даргьы шьҭа нас иақәшәеит азыҳәа еилыркаауеит, игьежьны ицоит. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр имҩаԥнагеит «Аԥсны 2020 акризис алҵразы ашьаҿақәа» ҳәа темас измаз аилацәажәара. Уи аҵарауаа реиԥш иалахәын ауаажәларратәи, аполитикатәи усзуҩцәагьы. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр хазы игоу икоммерциатәым еиҿкаароуп. Уаҟа аус руеит уаанӡа Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵаз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аусзуҩцәа. Напхгаҩыс дамоуп афилософ Олег Домениа. Аизараҟны ирылацәажәан акоррупциа аҿагылара аус аҟны аҳәынҭқарра инанагӡо ароли, аԥсуа қыҭақәа рырҿиареи амилаҭтә економикеи, ахатә усҭкылареи русхкаҿы абизнес ароли, аҳасабеилыргара амҩаԥгашьа аԥсахреи амилаҭтә економика аҿиашьеи рзы азҵаарақәа. Мы исходим из очевидных реалий. Это кризис. Кризис системный, кризис тотальный, кризис глубокий. Он всё осложняется, углубляется, разрушает нашу социальную систему. Кризис ведёт нас к распаду общества. Это неизбежное следствие кризиса, если само общество ничего делать против этого кризиса не будет и будет идти, поддавшись социальной стихии. Иаҳхысыз амчыбжь азы ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҿынтә апалатахь 11-ҩык ралхра. Имҩаԥгаз алхрақәа рлҵшәа иабзоураны ауаажәларратә палата аилазаараҿы иҟоуп Рисмаг Аџьынџьал, Али Аншба, Надежда Венедиктова, Беслан Џьапуа, Роман Каҷараа, Татиана Кочи, Абесалом Кәарҷиа, Людмила Лолуа, Ҭемыр Ԥиԥиа, Иури Попков, Изольда Ҳагба. Арҭ амшқәа рзы Гәылрыԥшь имҩаԥысит Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеидкыла аизара ду. Амшхәаԥштә аҿы иқәгылан хышықәсатәи русура алҵшәақәеи ахеидкыла анапхгаҩ ҿыц иалхреи рызҵаарақәа. Аизараҿы иқәгылоз ареспублика араионқәа рҿы иҟоу аерманцәа рхеидкылақәа рхадацәа зегьы еицҿакны далырхит уаанӡа Аԥснытәи аерманцәа рхеидкыла ахантәаҩыс иҟаз Галуст Трапизаниан. Ихаҭыԥуаҩцәас иалхуп Вараздат Минасиани Арутиун Зебелиани. Аԥсуа ҳәынҭқарра адунеи алаԥшҳәааҿы иҟан ианакәзаалак, ҭоурыхлагьы, географиалагьы, адгьыл агәҭа иахьазеиԥшу инамаданы. Адунеи аҿтәи ахҭысқәа рымҩасшьа иаҳнарбоит ҳтәыла аӡбахә ҳәарҭақәа еиҳамхазар ишеиҵамхаз. Уажәы ажәа исҭоит ахҭысқәа рцашьа здыруа ажурналист Оҭар Лакрба. Хәылбзиақәа, ҳазну ашықәс маи мзазы Қарҭ имҩаԥысраны иҟоуп Европатәи ахеилак иалоу атәылақәа рыдныҟатәи русқәа рминистрцәа реилатәара. Уи инамаданы, Қырҭтәылатәи амчрақәа Европатәи ахеилак ахь ааԥхьара ҟарҵарц ргәы иҭоуп аилатәара Страсбургҟа аиагаразы. Иҟалаз уи ауп, Урыстәылатәи Афедерациа Европатәи ахеилак иалоуп, убри аҟнытә Қарҭтәи аиԥыларахь ицароуп Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров напхгара зиҭо аделегациа. Қырҭтәылатәи азакәанԥҵара инақәыршәаны, Ԥсоу аҳәаа иахыҵны Аԥсныҟа иаахьоу аҳәаанырцәтәи атәылақәа рхаҭарнакцәа Қырҭтәылаҟа ацара азин рымаӡам. Ус иҟоу аӡә дырԥыхьашәар, ма ахараԥса идыршәоит, ма аҭакра иқәырҵоит. Сергеи Лавров уахь дцар дызқәдыршәо макьаназы иӡбны ирымаӡам. Убри азоуп, џьара ҭыӡшәак алымҵырц азы, наҟ ирԥырганы Страсбургҟа аиагара зырҭаху. Қырҭтәыла анапхгара ҳәа иҟоугьы ргәаанагара аҽеиҩнашеит. Ареспублика ахада Зурабишвили цәгьа илбом Урыстәыла адәныҟа политикатә усбарҭа напхгаҩы идкылара, аха аминистрцәа реилазаара ус иақәшаҳаҭӡам. Урҭгьы гәанала уиаҟара иаҿамгылар ҟалап, аха ани ԥасатәи рхада дҟьалаԥалаха Европа иалахаз Саакашвили дызҭаху ауаажәлар амитингқәа ирылагар ҳәа ишәахуеит. Уи ганкахьала, аҽа ганкахьала аурысқәа аилатәарахь инармышьҭыр, жәларбжьаратәи асанкциақәа ирыҵанакыр алшоит. Лкаас иҟаҵатәузеи абарҭқәа рышьҭахь? Ҳгәанала, Қырҭтәыла аинтересқәа зыхьчо Европатәи атәылақәа шьҭа еилыркаар ахәҭан Қарҭаа имхәыцӡакәа ирыдыркылаз азакәан, аҽакала иуҳәозар, рхала ишьҭарҵаз ашьацҳәа дара рхаҭа шаҿашәаз. Иахьеилыркаақәазгьы ыҟоуп, аха Америкатәи Аштатқәа ргәы иалсыр ҳәа ишәаны ҿырҭӡом. Европазгьы, иара адунеи зегьы азгьы ирзеиӷьын Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаны еидаау амилаҭқәа реиҿкаарахь ирыдыркылар. Усҟан Страсбургҟа акгьы аиагара аҭаххаӡомызт. Егры-нырцәаагьы Урыстәылеи Америкеи рыгага иацәшәо адәы иқәхаӡомызт. Урыстәыла еиԥш адунеи абжа зымпыҵаку аҳәынҭқарра иатәу асасцәа здызымкылаз амилаҭ рҿынтәи ааигәа-сигәа иҽеиу ажәабжь ҳазымԥшроуп. Абас иҟоуп иахьа аҭагылазаашьа. Иаабап нас наҟ-наҟ ахҭысқәа рцашьа. Иаҳхысыз амчыбжь азы ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны хәышықәса ахыҵит. Абри арыцхә аҳаҭыр азы имҩаԥган аиубилеитә усмҩаԥгатә. Уи аҟны ихшьаалан афонд арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аусура алҵшәақәа. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Хәышықәса раԥхьа жәабран 12 рзы иаԥҵахеит ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Усҟан еиԥш иахьагьы афонд хықәкыс ишамаз иаанхоит ацхыраара зҭаху ҳтәыла ауааԥсыра рызхьаԥшра, маҷк иадамхаргьы ирымоу рыуадаҩрақәа рыӡбара. Убас ирылагоит апроектқәа раԥҵара, хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала еиҿыркаауеит апроектқәа ааба. Урҭ зегьы акультура, аспорт, агәабзиара изызҳауа ахәыҷқәа уҳәа ирызкуп. Ирҳәоит, илауҵаз ауп иааурыхуа ҳәа. Ари ажәаԥҟа даара ианаалоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Хәышықәса раԥхьа излагаз аус иахьа алҵшәа бзиақәа убаратәы иҟоуп. Зынӡа иааизакны ацхыраара рырҭеит 5492-ҩык ауааи 94 аиҿкаарақәеи. Хәышықәса ирылагӡаны афонд агәыҳалалратә усқәа ирыхҭнырҵеит 55 миллион инацны аԥара. Ҳаинтернатқәа роума, егьырҭ ҳашколқәа рҟны аума, абраҟа ижәбон иара хазы ҷыдала есышықәса аус зуа апрограмма ыҟоуп, иҟашәҵо аус инахыҳәҳәангьы, ҳара нас аӡәы ани уанишьцылалак иааугхо зегьы иаркны унеиуеит. Абриаҟара ацхыраара шыҟарҵогьы, еет, абригьы ҳҭахуп, абрагьы ацхыраара ҳҭахуп анаҳҳәалак, ажәак ахымҳәааӡакәан, хымԥада ҳшәыдгылоит ҳәаны ажәа ҳаҭаны, ҳара ҳгьежьны ҳааиаанӡа иусуцәа абри аус аиҿкаара иалагон. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, агәра згоит, абас еиԥш иҟоу аиҿкаара, абас еиԥш иҟоу аиҿкааҩ дызхагылоу ари анҵыра шамоу, шәфонд иҵегьы иҟанаҵаша акырӡа ишырацәоу, шәаргьы ишәыцхраауа рацәаҩны, шәара шәзыцхыраауа шырацәаҩу еиԥш, шәеилызкаауагьы рацәаҩӡаны иҟоуп, аринахысгьы убас Анцәа иҟаиҵалааит. Афонд апроектқәа ааба рахьтә зегь реиҳа ихадоу, насгьы раԥхьатәи апроектқәа иреиуоу ани амаалықьи ауп. Ан лысаби лааӡараҿы лхы иалырхәаша ашәыра азнархиоит афонд. Апроект иаҵанакуеит фымз иреиҳамкәа зхыҵуа ахәыҷқәа змоу аҭаацәарақәа. Хәышықәса ирылагӡаны ари аҩыза аҳамҭа роухьеит 3672-ҩык ахәыҷқәа. Апроект агәабзиаратәы ҳалацәажәозар, ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара иазкуп. Уи хықәкыс иамоуп ачымазара зыциз ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргылара, ҳҳәынҭқарраҿы аус зуа ареабилитациатә центрқәа ацхыраара рыҭара. Иааизакны арҭ ашықәсқәа рзы 600-ҩык ахәыҷқәа хәыда-ԥсада агәаҭарақәа ирыхрыжьит. 20-ҩык ахәыҷқәа ДЦП ачымазара змоу аԥҟарақәа рзыҟаҵан. Сара агәра ганы исҳәар сылшоит афонд ахықәкы хадас ишьҭнахыз ишацәхьамҵыз. Дарбанзаалакгьы зыхәҭа алазгалаз, зҟынгьы аланагалаз, иахьнырхыз зегьы аартуп, уа иубаратәы иҟоуп. Аԥсуа ҭҵаара институт ахьӡала зегьы ишәыдысныҳәалоит шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа, аманшәалара. Иарбанзаалакгьы ажәлар ирызхәыцны аус бзиа еиҿызкаар зҭаху Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иахьаҿыԥшша ыҟоуп. Ақәҿиарақәа, аманшәалара. Хәышықәса рыҩныҵҟа имаҷымкәа жәларбжьаратәи аиԥыларақәа ирылахәын афонд Аԥсны. Аконференциақәеи астолгьежьқәеи афорумқәеи аганахьгьы иаанымхеит. Ажәакала, иҟаҵоу маҷым, аха ишырҳәо еиԥш, иҟарҵарц ирҭаху еиҳагьы еиҳауп. Хымԥада, агәыҳалалра аарԥшраҿы ирыцхраауа рпартниорцәагьы аиубилеитә усмҩаԥгатәахь иааԥхьаны аԥшәмацәа урҭ ажәаԥҟақәа рыхҳәааны аҳамҭақәа рзыршеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәышықәса ирылагӡаны Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны инанагӡаз аусмҩаԥгатәқәеи аԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи дырзааҭгылеит афонд ахада Сонер Гогәуа. Абар хәышықәса ҵуеит нас Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны еиҿкаауижьҭеи. Убри ашықәсқәа ирылагӡаны шәара иаҳа ихымԥадатәиуп ҳәа иалышәкааз иарбан усмҩаԥгатәу? Сара Аԥсны сааижьҭеи 28 шықәса ицоит. Сара ҳара ҳауаажәлар рҭагылазаашьа даара ибзиаӡаны издыруа џьысшьон абри Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аусура ҳалагаанӡа. Избанзар, уаанӡа бизнесмен ҳасабла, ма апарламент аҿы саныҟаз депутат ҳасабла ажәлар ацхыраара раҳҭон, аха абри профессионал ҳасабла аусура уаналага, анализ ҟаҵаны, статистика игәаҭаны, агәыҳалалра ҳаналага, иаҳа иааигәаны иаҳбахьеит ҳара ҳауаажәлар рҭагылазаашьа, рыпроблемақәа. Ииашаҵәҟьаны, даара проблема дуӡӡақәа ҳамоуп. Уи, нас, Очамчыра аганахьгьы, Тҟәарчал аганахьгьы, Гәдоуҭагьы иахьабалак, ақыҭаҿы инхо ҳауаажәлар рпроблемақәа даара ирацәоуп. Иалкаауп уи, ус иаҳҭахыгәышьон ҳара ҿыц иҳаргыло ҳҳәынҭқарра иахьабалак абарҭ проблемақәа ирызбо, ирыхьзо, аха уи адунеи аҿы иҟамлаӡац, адунеи аҿы ҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа ирацәаны иҟоуп, абас ҳәынҭқарра иахьымӡаз аҭыԥқәа рааны ҳауаажәлар ацхыраара рырҭо. Убри аҟынтәи ҳаргьы нас аус еицызуаз ҳаишьцәа ҳаидгыланы хәышықәса аԥхьа ҳалагахьеит, еиҿаҳкаахьеит Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны. Аԥхьаӡа аусура ҳаналага даҽа ԥыҭк, даҽакала аусура ҳагәы иҭан иаша. Иаҳа диаспореи ҳареи ҳаусура, репатриациа аганахьала, иаҳа инвестициа, економика аганахьала проектқәа ҟаҳҵарц ҳагәы иҭан, аха абри ҳауаажәлар проблемақәа ианаҳбо, апроектқәа аны ԥыҭк аԥсахрақәа ҟаҳҵахьеит. Зегь раԥхьаӡа, актәи аусуп ҳәа ҳаԥхьаӡан демографиатә аҭагылазаашьа Аԥсны иахьа иҳамоу. Демографиа ианаҳҳәо убра, нас, зегьы иадҳәалоуп, убра ҩнуҵҟала иҟоуп культура, спорт, абызшәа, агәабзиара, агәамч, нас, зегьы-зегьы иадҳәалоуп. Убри аҟынтәи абри хәышықәса ҩнуҵҟала ҳаишьцәеи ҳареи ааба есқьынгьы проектқәа ҟаҳҵахьеит. Зегь раԥхьаӡа ҳалагахьеит ани амаалықь иахьаҳҳәоз апроект, убри ҳажәларгьы даара ибзианы ирыдыркылт, иашаҵәҟьаны ибзианы ирбеит. Избанзар, уи адунеи практикаҿы иҟан, аха Аԥсны иҟаӡамызт. Аԥхьатәи фымз аԥсуа ҭаацәа ахәыҷы иахьиз, ани ахәыҷы иаҭахқәа аматериалқәа ираҳҭоит аҳамҭа цац. Аԥхьа ҳаналага аԥсуа мацара раҳҭон, аԥхьатәи хышықәса, аха нас финанстәи ҭагылазаашьа ԥыҭк инеихьан аамышьҭахь, насгьы ус иаҳа иашоуп ҳәа ҳаԥхьаӡеит, аиҳабыраҿы аус изуа, афонд аиҳабыраҿы аус зуа ҳаишьцәеи ҳареи, Аԥсны инхо ҳауаажәлар зегьы ираҳҭо ҳалагахьеит. Иахьанӡа 3800 аҟынӡа аԥсуа ҭаацәа убри раҳҭеит. Убри аҳамҭа аҵакы замоу убриоуп, убри ала рыпроблемақәа зегьы иаҳзыбаӡом, аха Аԥсны абри ҿыц аҭаацәа иахьеизназ убри агәырӷьара дуӡӡоуп. Абри агәырӷьараҿы џьоукы иҟоуп, ирхамышҭыкәан дара идгыло, убас ацхыраара рырҭо ҳасабла абри апроект ҟаҳҵан иахьанӡа аусура ҳаҿуп. Аха уи мацара акәӡам, уи еиԥш иҟоуп аԥеиԥш ҳәа ирацәаны ахәыҷқәа измоу аҭаацәа рахь ацхыраара раҳҭоит, агәамч ҳәа ҳамоуп, аспорт ганахьала, ақыҭақәа рааны иҳамоу ашколқәа, иашаҵәҟьаны рҭагылазаашьа даара ицәгьоуп, убарҭ иаҳа ахәыҷқәа спорт бзиа ирбаратәы, спорт ҟарҵаратәы материалқәа иаҭаху раҳҭоит. Уи амышьҭахь иҳамоуп зегь раԥхьатәи уигьы проектуп, даарагьы иаҭахуп ҳәа сыԥхьаӡоит, агәабзиара иҳамоу проект. Избанзар, ҳара аусура ҳаналага, иааиуа ауаа рыла, арзаҳалқәа рыла иаҳбахьеит, даара ирацәаны иҳамоуп иахьа ахәыҷқәа, ҭаацәа, ачмазаҩра измоу, финанстә ҭагылазаашьа измам. Аха ҳара убри азҵаараҟны даҽакала аныҟәара ҳалагеит. Уаанӡа абарҭ ахәыҷқәа иҳашьҭон, ирышьҭон егьырҭ фондқәа рыла Москва, Ростов, Стамбул, ма даҽа ақалақьқәа, даҽа ҳәынҭқаррақәа рахь. Ҳара аҵакыс ҳаман абри аҭыԥаҿы абарҭ ахәыҷқәеи аҭаацәеи ацхыраара рыҭаны, аҭыԥаҿы аус изуа ҳауаажәлар иаҳа аԥышәара роуратәы, иаҳа адунеитә асухҭантәи технологиақәа игәаҭаны еиҿаҳкаар, иаҳагьы ҳауаажәлар рзы ибзиахоит ҳәа. Убас ҳаналага, иахьа Аҟәатәи республикатәи реабилитационный центр аума, Очамчыра, Тҟәарчал, Гал, ааигәа иаадыртит Гәдоуҭа, абарҭ есымзы ҳара Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны аҟынтәи иахьа ацхыраара роуеит. Убри ацхыраарала абарҭ ахәыҷқәа ирҭаху, иаҭаху атехника аганахьалоума, афизика аганахьалоума, адгыларақәа раҳҭоит. Уи амышьҭахьгьы урҭ ахәыҷқәа ҩнуҵҟала иаарласны операциа изутәу ахәыҷқәа ыҟоуп, ачымазаҩ ахәыҷқәа иҟан, урҭгьы ҳара уаанӡа Еревантәи ҳаишьцәеи ҳареи иҟаҳҵаз аицәажәара рыла убрахь иҳашьҭуан, аха аҵыхәтәантәи убас ҳаинаалахьеит, убрантәи специалистцәа иааны урҭ аоперациақәагьы зегьы ушьҭан Аҟәа абра аҭыԥ аҿы иҟаҳҵаратәы, ҳахьцаратәы ҳалагахьеит. Убри ала даара ҳагәыдууп. Ҳагәыдууп ҳәа сара исҳәаз ауп, уи Аԥсны иҟоу апроблемақәа зегьы-зегьы ҳара иаҳзыбаӡом фондала, ҳара ҳамацара, аха есқьынагьы сара ирбарц исҭахуп, ҳара ҳауаажәлар, ҳара ҳазегьы политика мацара, мамзар хазы ҳара интерес мацара ҳашьҭаӡам. Аԥсны иҟоуп ауаа, ҳауаажәлар проблемақәа зегьы ҳа ҳпроблемоуп. Урҭ интересқәа ихьчатәуп ҳәа изхәыцуа ауаа иҟоуп. Убарҭ аҟынтәи абарҭ иҩызцәеи ҳареи фонд аҿы хәышықәса ҩнуҵҟала 6000 аҟынӡа ҳауаажәлар ацхыраара раҳҭахьеит. Ари ҳазын даара ус дууп ҳәа сыԥхьаӡоит, 6000 имаҷӡам, зегь раԥхьаӡа убри ацхыраара дара ианраҳҭа, дара ирымоу агәырӷьара ианаҳбо, ҳазын зегь реиҳа ибзиатәы аусуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Уи амышьҭахь 95 аҟынӡа ҳәынҭқарратәи иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа ацхыраара раҳҭахьеит. Егьирахьгьы, зегьы ҳаԥхьаӡар, абри хәышықәса ҩнуҵҟала ҳара апартнерцәа иҳарҭаз финанстә ацхыраарала 60 миллион мааҭ аҟынӡа биуџьет иаман абарҭ аусқәа рзыҳәан. Иара нас шьҭа анаҩстәи шәусура нас иацышәҵома, ишԥаҟало, нас планқәас ишәымои аԥхьаҟа? Иацаҳҵоит, аха иацаҳҵо проект иацаҳҵаӡом. Абри ҳара иҳамоу апроектқәа рҟны иаҳа ирацәаны ауаа ацхыраара раҳҭарц иаҳҭахуп. Убри финансла ҳазеиқәшәар, абри ҳара апартнерцәа иҳамоу, ҳашеицәаз еиԥш ацхыраара изҳарҭар, абарҭ иахьа иҳамоу ааба проект ҩнуҵҟала, ушьҭан ҳаԥхьатәи ашықәс 6000 акәым, 10000 аҟынӡа ауаа адгылара ацхыраара израҳҭозар, убри иаҳҭахуп акы. Хымԥада, зегь раԥхьатәи проблемас даҽазны уаанӡа ишыҟалаз еиԥш ҳаԥхьа игылазаауеит демографиатә ҭагылазаашьа. Нас амала абри ашықәс амышьҭахь даҽа ԥыҭк аусура иацаҳҵар иаҳҭахуп ҳара адиаспореи ҳаџьынџьуа ихынҳәуа аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳабжьара иаҳа ҷыдала аусура, убригьы ҳгәы иҭоуп. Иахьа Ҭырқәтәыла иҳамоу диаспора даара ибзиаӡаны ҳара аимадара ҳамоуп, аха Ҭырқәтәыла инхо мацара акәӡам, ҳара хынтә ҳцахьеит, Иорданиа иҳамоу аԥсуа адыгьы диаспореи ҳареи ҳаицәажәахьеит, ҳаиқәшәахьеит, ушьҭан аусура адиаспора аганахьала, арепатриациа аганахьала ҳабжьоуп, убри еиԥш Сириа инхо, Русҭәыла инхо, Европа инхо ҳауаажәлар зныкымкәа ҳаиқәшәахьеит. Избанзар, ҳара иаҳдыруеит, иаҟаҳҵазаалакгьы ҳаԥхьатәи 50 шықәсала Иорданиа инхо, Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа, ҳауаажәлар зегьы арахь изааҳгаӡом. Уи даара ицәгьоу усуп. Аха иҟаҳҵаша егьырҭ аусқәак ыҟоуп. Урҭ иахьоу адгьылқәа рааны амилаҭ адырра ирхамышҭратәы, рыбызшәа ирхамышҭратәы, рҭоурых ирхамышҭратәы иҟоуп аусқәа, абарҭ иаҳа абри ашықәс аамышьҭахь иаҳа ҷыдала аусура афонд ахьӡала ҳгәы иҭоуп. Ҳара еибашьрааны адунеи зегьы убас ргәы иаанагон аԥсуа жәлар акы ирзыҟаҵаӡом, аиааира ирзыгаӡом ҳәа. Аха ҳара ҳанеидгылалак, аиааира иаҳгахьеит, уи Аԥсны инхо ҳажәларгьы ирбеит, адунеигьы зегьы ирбеит. Абри агәыҳалалрагьы аус усуп. Аӡәы имацара акымзаракгьы изыҟаҵаӡом. Аха убас ҳазеидгылар, Аԥсны иахьа ҳаԥхьа иааиуа ахәыҷқәа аԥеиԥш, урҭ рыпроблемақәа 10% ҳәынҭқарра рыда ҳара иаҳзыбар, 20% ацхыраарак раҳҭар, ҳаԥхьатәи аԥсҭазаара иаҳа ибзиахоит, убри агәыӷра ҳамоуп, ҳауаажәларгьы иаҳа ирбап, еилыркаап ҳәа. Абас иҟан амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Урҭ зегьы ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Уажәазы абри ауп. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.